Lihusi deklarasi politika he plenaria Parlamento Nasional sefi bangkada Partido Demokratiku Antonio da Conceição, konsidera kritika politika nebe opta ho dihalo intervensaun ba folin fos iha merkado. Ita mau reklama ba malu kata iha aktus de governasaun ita hamos favoritismo ho di konsidera grupu setor privado balun sai wan srani governu nian. E oan hakia governu nian hodi hasae e benefisiu e proveitu pessual liu hosi situaçao sira nebe ita hasoru hela dadao fo subsidiu ba empresa importadora ne hanesan fo presente ba uan srani ida e uan hakiak ida minan folin sayne ita mos dun hodi dehan ne uansrani makria no hetan protesaon hosi amansrani e aman hakiak Excelências, Medidas políticas onde for subsídio para importador, né? medidas que né, garante redução de preços e o mercado, também fator comércio de retalho e comércio de cumures Subsídio para importador se la foi impacto direito para redução de preços e mercado, também maioritariamente comércio na né, Belao e Timor-Leste, mas vendas de retalho e fan etc., Kaoha na creenta, política adecuada un NB guvernu per sija halo, mag halo intervención seletiva eha mercado.: Bazar baratu, forma de intervención de ba ema que vila é xira. Fixxa kuantidade un cuantidadee serta horde sosa e a bazar baratu, mak nira ne nebe pratica justisa sosial ba ema hototu niñe día. Atualmente conforme declaración o X viceeministro asuntu Parlamentar aderitu ogo entidade relevante Sira halo hela levantamento ba compañía importadora no loja sira con ba stok fos nebe disponível iha armazén mo lokasi na akordo ho empresa importadora Joanico Vicente, Jaime dos Santos, ZMN.